Haleluya ni Kristus. Di hari perningotan hama mate ni Tuhan Yesus sedarion. Ita halas sodo balga ni holong ni roha na binasabasahon ni Tuhatta tuhita. Ai rade ibana mate di hau pinar silang laho mamorsan dosata. Ikon pujiota do Tuhani alani asini rohana dohot halongangan aktana binahenna tuhita. Hama mate ni Yesus papatarkon holong ni rohanai di hita uju pardosa dope hita. Ai disido mate Kristus makokopita. Alani tama mauliatai rohata tu ibana jala pujiota guarna. Alani taede homma Jesusku naung manobu sau. Yesus sunang manobus au sai kai kaholo nakuho tunolong Golgata molaho dikonjari holong mudo puji rasa asinu alai gumodang holong di sosok bagi dorohaku maida ida dangolgi maringot sasude dosaku ai idona inaoti puji rasa asini alai gumodang holong Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nagabe pangului do Kristus pai mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akka sorop mi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banuatoru, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot ho nagatungi, takas do waktu si hami habe bernit ni natinomu di dolok Golgata, tukido rohanami marningot dosa nami nama korhon hama matemi, asima roham, urupi mahami, asa gabe upani halo jaon muhami, amen. Mare de mahita. Roha
Tatangihon mapatik ni debata imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siaoni jalan apa ujuk kosa. Ima Yesus nama noton parsilangoni sikat nilas ni roha tuhap naihian so dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik neng ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu patik mi amen. Mari di mahita. Tatopoti ma dosata martangi yang mahita. Ali debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo kami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudang ido. Saya pasungkulhon matotong turohanami pakokok mi di kami. Asa margogo kami mangulahon lomo ni roham ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu kasesan ni dosata. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapun mari debata na di gijang. Amin.
Mari dimahita. Hatan di debata turpuk di hari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sedarion. Ima natar surat di Sakariasia mamuka sian ayat 10 sada satu ayat 10 pitu taja hama marsikat sorin. Hope marhite-hite mudar ni parpadanonmu paluoku akan terbuang sian ho sian godung naso marisi aek. Mula pahamu tuhutan agoting, hamu ale akan atarate, namar pakirimon dobe. Garis sadarion, au mamaritaon hian, silopit dua do pasuaku tuho. Ai hirasior husitak juda diau, jalahu parade ia Efraim tu parporangan, jalahu sunggul aka anak mi alesion, dopak aka anakmu, ale tano junani. Jala bahenokku maho hira podang ni ulu balang. Jadi tarigama Jehovah di atas nasida, jala luar sumbiana, songon hilap, jala paluon ni Tuhan Jehovah masarune, jala marhiteon akka haba-haba siandam sina ibana mardala. Jehovah sebaot mangot dingin nasida gabe sudah panganon nasida, jala lutakonoku akka batu ni abalang. Jala minum nasida jala marhariburon hira sian anggur gabe gok nasida songon sawan pangurasan songon aka suhini langgatan. Jadi dari nasa sadai lehononi Jehovah debata nasida matua tu nasida songon tu parduan biru-biru ni bangsona ai Akka batu ni tupal do nasida, akka nagabe partonggol di atas ni tanona. Ayaha hina dengan najala aha hina ulina. Dahanon pasibur magodang akka doli-doli. Jala anggur akka namar baju. Ima sahatna mertua do akka na tumangikon hata di debata. Jala nau peopsa. Amen. Mare de mahita. Yesus
tidak ko maha porsiautai songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova iro ama pargugu na suatu dosan na tuma palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di parbadia adorang suabubuan iro tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubaw na turudung di tanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon di debata Jehova amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halan amangulu dohot namate au porsea ditod di parbadia jalarong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen aka nabadia dohot di asesani dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halar naung mate dohot di hanguluan na sora sudah amin. Sungkul-sungkul dihita na parjolo parpunguata sadarion ima parningotan ari hamamata ni tuhata Yesus Kristus na paduahon duksipul anon ibadat taon laos udutata do na marulaon na badia ia akan adohot marulaon na badia ima akaruas naung makatidakon haporseaon jala nasotongon di bagasan ruhut permahanion dohot pamisangon huria napatuluhon anon botari di pukul 2 manang jam 10:04 wib patupota do parpunguan nahohom ima songodalata marningot hapapajal dohot hamamate ni Tuhan Yesus dihau pinar silangi riama rohata maddohotisa marede mahita laus tapasahat ma peliata sadaa dohot sadabi
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, dina pinaluas ni Tuhani hita sadarion, patupahon, parpunguan, parsauran, pardingotan di hamatan ni Tuhan Yesus Kristus. Tangihonota mahatan di bata, nalahoma bohali hita, asalam hot mangulu di bagasan pakok kopon nai. Alani hita, nadong di gerejaon, nadong di auluan ni huriata di obason, inganan parminggota, songoninang akana di inganat tabi, tangi hokamu ma, hata ni dibata, nagawi barita nauli di hita. Dienet sian evangelium ni si Markus, bidu 15, ayat 33, sahak rodi 40 sada. Songonon ma, hata ni dibata. Alai di hosniari, songgok ma naholom tulia tanoon, sahat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara nabalga ma Yesus ma jauhon. Ale debataku buasa tadi konom mau Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong ma deba na jongjong di si nau begesa gabe di dokma si Elia do jinonai. Alai marlojong masahalak manornopon limut tuasom dilohoton mai tutolong laho painum ibana. Uhud maridok atong taidama manang naro si Elia paijurhon ibana. Dungi marsuara nagogo ma Yesus laos tosma hosana. Jadi maribak bola dua ma hire-hire di bagas joroi siag gijang tutoru. Dung diida leknan nama ngadopi ibana songoni HP parmatena gabe di dokma. Tutudo anak ni dibata halakon. Manatap-natap do sian nadao deba inaina songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus nauposo, akub ni ina ni si Joseph, dohot si Salome. Diuton nasida do ibana, laho makobasi uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni lad do pe aka na asing, narap nakok do ibana tu Jerusalem. Ido sahat ni turpuki. Molo tahangeluhon jala dihanguluho kuriata parsauran parningotan hama mate ni Tuhan Yesus Kristus songon natapatu pasadarion adong dua naneng si surat tonon na di rohatta. Na parjolo molo manoktok kita marsitutu patupaho parsauran parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sasitong na gabe panidangion doon
tutonga-tonga ni portibion. Ini menjadi kesaksian bagi dunia ini tentang kepastian peristiwa kematian Yesus Kristus. Meloroh hita sadarion, borhati rakisian ganup bagasta, rotu garijaon, songoni nang akan porsia di sadok portibion, di ida portibion ma, gabe panidangion maon, madok na tutudo Kristus Tuhan, nang rotu portibion, nang manau kaporsuhon, jala mate kumopop jolma. Apalagi mulai hari Jumat songonon tortadido hita, na borha sian ganup bagas tanakin tor marabit marpahian na ohom dohita. Buat sama seri koton ala saharodio bason torop do pehalak na soporsea na adong Tuhan na margowar Yesus Kristus na rotu portibion na mate di hopinor silang laho kumopop hajol mau. Sarido bason margogo do portibion laho madok dang tutu Kristus Yesus mate. Yesus Kristus itu tidak disalibkan dan mati di kayu salib. Akadongata akaha anggita na di ugamo na asing isarani hasilomon sampai sadarion madokon dang tutu adong Kristus na mate di hau pinor silang. Adong dotong aka poda nalipe na madokon dang Yesus Kristus na disilakoni. Alai si Simon sian Kirene do na pinarsilakon. Alani moloroh hitan wae ngakamanginang rotu bagas jeroon ingot ma. Na dohot do hitam nidangi di portibion madok na tutudo Kristus Yesus Tuhatai nang rotu portibion jala mate di hau pinor silang. Apalagi moladong anu mamereng YouTube ta live streaming ta di bereng ma songoni matorop ni hita namar minggu di gerejon di bereng adong di aula di dokon nasida ma nama katidakon na tutudo Kristus mate. Jala molo saya tapatu pape para seorang par mingguon ganup hari minggu akamanginang ipe gabe panidangyo tatu portibion dui. Alani yang dohonokku unang mahola salisa tao kita doh manidangi maritih di hama mateo nate. Tiap minggu matok kita te. Nakid di konsistori roa kadonga parhalado mandokon hamang dangarong inganan nami hudulan nami napapungu pelian. Hudokon lo ma hudulan nasida do memangi. Naso tiap minggu do dihuduli nasida niku. Atar hola 2 hari do setahun dihuduli nasida. Ima di Jumat Agung, Paskah, dohot di hari Natal. Atong paluas samu maluli hauma hudulan mulai do nakikudok konate. Alai boto hamu makamanginang ganuk minggu do hudulano di parade itu hamu. Atong ganuk minggu mata ingal ni hudulan ni par minggu tahun asa ganuk minggu tok kita manidangi na tutu do Kristus naong mate jal di hari minggu tapes tahun naong tutu hehe sian na mate. Ido ubahanda si Markus pe pola tung di suraton peristiwa hama mati ni Tuhan Yesus Kristus lahom manidangi di tiki hurian aparjolo asa porsia portibion na tutudo Kristus naung mati. Pola di suraton partikian ni hama masa ni hama mati nai atar dipukul tolu ma ni nanakinate. Pawahon na tutudo. Ini bukan rekayasa, bukan cerita belaka, bukan ilusi, tapi ini sebuah peristiwa yang pernah benar-benar terjadi. Jaladohodo portibion alam ini ikut menyaksikan ai dung hosnya ri makolom ma portibion. Jala atar dipukul tolu mar suara nagogo ma Yesus. Ini dituliskan oleh Markus supaya dunia ini benar-benar tahu. Hama masa ni hama mate ni Yesus si takas do masa di partikian ni pardalanan ni portibion. Na padua nak kiri dokon isu makan ditakon na tutudo Tuhanion nina. Ima sahalak sian sordadu
na dohot maparsilako Yesus lek naninina. Dia ikut juga berbicara ketika itu. Dan Markus menuliskan itu. Nagabe saksi mata diperistiwai dohot makatahon tutudo Tuhani ibana. Songoni nangaka paropuan naro di tonga-tonga ni hamamasa ni hapajalan ni Tuhata Yesus Kristus. O mana parjola kamangina. Mola saya marsaur pehita ganup taon patupa parningotonon taingot ma sada panidangyot tadoon tu tonga-tonga ni portibion anggiat gabe porsia salut portibion Kristus Yesus Tuhan naung ro naung mate laho humopop hajol mau. Napaduahon molo tapatupa parningotan songonon sadarion di tonga-tonga ni nguluta naeng terus do para taho kita bohado hina balgani pakkokopon ni Tuhani tuhita. Kutogi hojo hita mamereng musi edeta di acara tanakin nomor 21 buke detai te. Didokot dia detai nomor 24 ayat sadai. Out naginorga. Jika itu diukirkan, peristiwa kematian penyalipan Kristus itu terukir di dalam hatiku. Jadi odo naik pasungguhonna jala buanonna tuhita anggiat lam gorgai di bagasa rohata. Bohado hamamate ni Kristusi laho paluaho kita. Nah itu gihulok kujo hita mangediho di salinarete. Boleh tim multimedia menampilkan buku ini nomor 84 ayat 1 aleh holan elektron ma manang keyboard ma mengiringi asa tuk terbigejo suarata nama dokon out naginorga di rohaku tu rohaku bohimi di nalau mateho. Sabil tabayakom ma bohini Kristus namate di hopin silangi laho makokop laho paluaho kita siang dosa tai. Boleh adik siang nasarohata hita mangedehon asalaus korgai di bagasan rohata. Lain dia kok. Pasunggulonon na dihita asa tunggorga terukir di dalam hati kita. Ia hamate ni Tuhani laho paluaho kita laho manesa dosata ido na pinorsanna di hao pinor silangi gabe naliahyan gabe dapotan hatuaon yang hina dahulunya menjadi mendapatkan kebahagiaan. Ido na laos pinabotohon ni hatani di batao tuhita. Paingoto kita hasu malinon ni hadosautai. Luar biasanya sebenarnya dosa kita itu. Salak parjamita Billy Graham madok songonon taringut tu barita ni silangi.
Salib itu sebenarnya menunjukkan ketidaksanggupan manusia melepaskan dirinya dari dosa. Silangi patuduhon ha galion ni jolma laho palua dirina sian hadosaoni. Jadi kematian Kristus mau menggambarkan bagaimana ketidaksanggupan kita sebenarnya melepaskan diri kita sendiri dari keberdosaan itu. Di suara nagogo Nabi Nabi Yesus, Eloi, Eloi, lama sabaktani, debataku, buasa tung tadi konom wau. Los omma gobaran ni hajol mau namar dosa ya kamanginang. Hita. Naron wain di bagas joroon. Namar ningon hama mati di Tuhan Yesus Kristus. Naing pabuahon tu hita. Sebenarnya bagaimana menderitanya kita. Ketika kita terpisah, ditinggalkan oleh Allah. Hasisirang tasyad debata, parohon hamagoan tu hita. Anggo Yesus Kristus tu hatai, dang dukya sirang isian amanah. Molota jahai di bibel tai, takas do di babotohon, bohado rosu hasadaun ni Kristus dohot amanah. Molota jahat di evangelium ni si Markuson, aronggo 2 hali padohan ni amai taringot tu hasadaunna do Kristusi. Nah parjolo molota jahat di Markus sada ayat 10 sada, ditiki di Yesus takas do di dokon amai. Odo anakku, haholongan di rohaku, lomo do rohaku di ibadah. Jala molota jahat di Markusia ayat 7 didokon amaido taringot tu harosuon ni hasadonna dohot Yesus Kristus. Songonido nang didokon si Yohanes di Yohanes 8 ayat 20 sia songonol didok hujahon dihita aka amangina. Yohanes 8 ayat 20 sia. Didokon Yesus Kristus. Jalan namar surau ido madongani au. Dangdung ditadikon ibana sasada au. Ai toktong do hubahen lomoni rohana. Alani nasirang do Kristus yang amana di hopin silangi. Daw. Alai hata ni hajol maon na ginorahon ni Yesus ido hatana na di hopin silangi. Begitulah menderitanya manusia ketika dia terpisah, bercerai dari Tuhannya. Hasisirang ni jolma ala ni dusai sia Tuhani parohon. Mabuan nasida, mabuan hajol maini. Tu bagasan penderitaan nasumalin. Itu nang barhon ni Yesus. Itu nang dohonon anak tuhita di tongah-tongah di parsorata di bason aka manginang. Molo sirang hita sia Tuhani hamagoan majabarta. Jika kita terpisah dari Tuhan kita, maka penderitaan dan kematianlah yang akan menghampiri kita. Alani ikon los ido go jugora-gorata jujuta tu Tuhani madokon. Ali di bataku. Puasa tung tadi konomwa. Jangan pernah biarkan Tuhan itu meninggalkan kita. Sisirang ni hajol maun siang debata parohon hamagoan tu iban. Jala penderitaan di hamagoan do di hajol maun molo disirang ibana dirina siap debata. Kalau ini unang tapaloas sia gabi sirak kita siap debata di bagasan ngulutau. Anido ro Yesus Kristus tu portibion laho paulakon hasadauta dohot amai. Idon tahalason, idon tapestahon, idon taingot marhite-hite parningotan hawa mate ni Tuhan Yesus Kristus. Ai marhite hawa mate naima gabe di padomu musehita dohot debata dang dau bede batasya kita dang sirang bede batasya kita gabe malua mahita sian hamagoani. Jalna paduahon aka manginang gabi barita las ni roha dihita marhite paringotata sedarion di paboton si Markus
Dihormati ni Tuhan Yesus di hopinor silangi. Dung tos sosana maribak ma hire-hire ni bagas joroi ini. Ada sebuah peristiwa yang luar biasa terjadi ketika itu. Ahado hire-hireon di bagas joro, di tongah-tongah ni tradisi ni parugamon ni halak Yahudi di hati hai. Hire-hire ima simbol na manirang. Bagas joro di hati hai. Inganan pasobon nasida tu di bata. Adong piga-piga tirket ni bagas joroi. Adong mainganan na badia. Alas adong mainganan na sun badia. Ada tempat yang kudus. Lalu ada tempat yang maha kudus. Inganan na badia omma. Inganan na boy roy. Bangsoi laho marsaor di bagas joroi. Jala godang gopiaka. Inganan hire-hire na asing pembatas-pembatas yang lain. Di bagas joroi. Ay molo naso Yahudi di hati hai. Dang bui bongot tu bagas joro. Ikut di tanggani bagas joroi dan nasida. Orang-orang yang bukan Yahudi tidak boleh masuk ke dalam bait Allah. Mereka hanya boleh ikut dalam persekutuan ibadah itu. Dan berdiri di pelataran bait Allah. Dung di bagas joroi pe disirang do disi. Bawa dohot para puat. Jalan arong ingalan na subadiai dang arong nanggo sada sian halak na porsiai bongot tu bagasan ni. Holan aka malim do na boy bongot tu si. Jalan malimod do gabi perhitian ni bangsoi laho pasahaton aka elek-elek pangiduan tang yang nasida tu di bata. Jadang kaduk tiki malim boy bongot tu bagasan na sun badiai. Tidak setiap saat mereka boleh masuk ke dalam tempat yang maha kudus. Yang dipisahkan oleh ni batasan ni hire-hire. Alani molatung didok maribak ma hire-hire dihormati ni Yesus Kristus ima simbol naung diukap debata. Tembok pemisah ni jolma dohot debata. Dang adong be. Na mangabati jolma nang ro tu di bata. Nunga diukap Kristusi marhite-hite haumatena. Songona hodokon nakin tradisi parsobaon di bagas joro di halak Yahudi di hati hai manggobarhon keterpisahan ni jolma pardosa sian de bata. Jadi manusia berdosa itu tidak boleh mendekat kepada kekudusan Allah. Buenota jahai di surat Heber bidusiai. Adong inganan na badia, adong inganan na sun badia, jaladang boy sembarangan halak bongot tu bagasan inganan na sun badiai. Aturanon mengajari halak Yahudi taringot tu habadiau ni di bata jala hadusaon ni jolma pardosa. Jala pardosai dang boy majonok tu di bata na badiai. Alanuaing dung roh Kristus Yesus jala dung tarsilang ibana di hopin silangi ma pabuahot hita manang ise pehita songo dia pehadosauta dangadong nabui mangabati hita lahoroto adopan di debata nabadiai laho mangido asini rohana laho mangido holong ni rohana laho manesa hita sian hadosautai. Hari ribak ni hire-hireima simbol nong nyupat ni Yesus tembok pemisahi. Alanian non akamanginang dung sipul parminggu tahun laos tapatu pado ulau parpanadan nabadia. Imahataridan ni nong diukap debata manirang jolma pardosai sian habadiau ni debata manang isi namar dosa radiro tu adu pan debata radiro debata majakon haroro. Sudah hita tahe pardosa na di gerejon waeng. Sudah tahe. Ahar nak syarat na tahe dok kamarul na bediai. Naung maka tidak kaprosyaon jalat dang tongon madalani ruhut. Jadi molo adong anon nasodohot marul na bedia 2 Mei na sumardosa ibana. Na paduahon na tongon madalani ruhut parmahanyo ni. Jadi molodang adong ibana di 2 hali radi mahita doh anon ala nunga radi di bata nabadiai
majakon ihita ise pehita songon dia pe balgan hi hadosauta gariada lam tahilala balgan hi hadosauta lam disima hita lam ikat rohata laho madapoton inganan habadion nai asa dapotan hasesaan ni dosa hita marhite hite haribak ni hire-hirema gabe talupi tamadok ale amang manang ise pehita kita diperkenankan datang langsung kepada Allah memohon pertolongan, memohon berkatnya, memohon pengampunan dosanya. Alanido roh Apostol Paulus melota jahat di Efesus 2 ayat 10 lalu, manang di Galatia 3 ayat 20 lalu, dang adong be persirangan ni Yahudi manang si pelebe gunina. Sudah hita sama di mata Tuhan. Alanido di tengah-tengah di parsaran ni huria tapi takas sudah dipatuduhoni. Dang adong pembedaan di hita. Manang paropuan, manang bawa. Manang dia pehita di status ninguluta di Portibion. Ala yang go diadopan di bata sarupa di hita. Aka nadapotan asini roha do dengan bahasa ni di bata. Alani mari di parningota tasadarion, pesta tasadarion lam uhir mai di bagasan rohata. Asa dada holan tradisi parningota non alai lam tahangluhom ma hinabalga ni holong ni dewata marhite-hite hawa mate nai hita naso talu piarro tu adopanna nunga di paluas be sia nasa asini rohana ro Tuhani madokon hamu akan aluja jalan sorat ro mahamu asa hupasona kamu amen martangiang mahita ali Yesus Kristus Tuhan nami nang ro tu Portibion nang tutu mate di hapinor silang humopopami paluas mahu hanguluh kami lanong uhiri di bagas rohanami hina balgani pabahinami porsuk hacit na tinawamu imagobaran ni porsuk jal hacit ni upani hadusaon na songgop di ngulunami dibuat toi tuho Tuhan gabi ho mangai asanang huai hami hidabal gani holong ni roham dona pinatuduhon mudisi atong uhir may di bagas rohanami asa tatong mangulu hami di bagasan hasesaan naong pinatupami asa mangulu hami di bagasan las ni roha ala ni pakkokopomi asa sianima tung marsitu hami toktong maka tidakon naong tutu horo tu Portibion naong manesa dosa nami marhiti-hiti hawa matem di hawa pinor silangi asa tung dohot sadok Portibion gabe porsia tuho jala dapotan haluaon nasida ale Yesus Kristus naong mate di hawa pinor silang marhiti-hiti hawa matemi nadurus mudarmi ima hasesani dosa di hami jala marhite-hite podam tonam di hami jalo nami manang hasesani dosai marhite-hite na hujalo hami parpadanan nabadiai sadariompe di pesta parningotanon hobasan ni huriam maulaoni Tuhan paloas mahami sian uduk ni rohanami madohoti ulaoni jala di bagasan haporosyaon nami jalon nami mahasesani dosa siako tong paluas mahami Tuhan majalui sapala di lehokotikyo di hami di parningotan hamatemon imagugo di hami nang dinalaho mangruti ngulu nami siganupari asa taralo hami subiani dosai asa taralo hami uti-utian ni sibolis do Portibion asa lammalua hami siana kahadusaon do pangalausion dingulu nami tujoloanon asa lambadia hami lam halomani roham hami marsada-sada tong moliati madiho Tuhan di bagasan Kristus Yesus jakoma tangiang namion amin marede mahita ditikira maredion las tapasahat ma peliata
martangia koma peliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, ho do haruan saluhut silehon-lehon nadingkan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asahu parhasya kami pelianon. Pati bulo narajaon muli tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami namar bangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham nagudangi. Gumodang doisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang dogodang dohot arga ni silehon-lehon mu di hami. Ai anakmu nasasadai disuruh ho gabe jolma. Manaon pardangolan, icak-icak, dohot pastap-pastap, gabe terpajal ibana. Jala tu hamatian humopopami. Mauliate marohanami ala naung sai utang nami. Jala malua hami siat dosa. Sian hamatian. Dot sian gom-goman ni sibolis. Ala nii pujion nami maguarmu nabadiai. Ala naung dipatu pa anakmu pardomuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsat dosa nami. Dot dosa ni hajol maon. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahoro di salileng ni lelengna. Saya tatap mahuriam na hinopopmu. Jala na pinapungumi. Saya pahot ma dihami hasesaan ni dosa dot dame na pinatupami. Saya paias. Jala parbadiai mahami. Asa tarbuako hami tu Banua Gijang. Pasar ho kami tu akan abadiai. Sai bunu jala parsilakom majol mana buruki. Dohot sakap-sakap naroa na dibagasa kami. Asa unang marlidak kami. Madapoton ama na di Banua Gijangi. Hu pasat hami madiri nami tuho. Jala huliho kami rohanami bahen inganamu. Ala non dihopopo hami. Diho mahami. Jala ho dihami. Say unang loas sami sirang siako. Dongani mahami. Jala saur maho tuhami. Say patugu maha porsion nami tuho. Asa hot lakanami ro di ujung ni hamatian. Say ramoti maakar ruasmu. Nama maritahon holong ni roham. Do dalan naung pinatupami. Atong manang mangolu. Manang mate pehami. Hodo Tuhan nami, dohot Raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami dihasangapon mi. Jala buah kami. Tuha sonangan na dilabung ni debata. Amin alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malaman ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Sesa madusanami songong panesanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Dohot
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disordakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur horma damena tu todim. Hurian itu hata alalaus udutata ma ulaon nabadia alani mangaradi mahita na di aula pe mangaradi ma molotung adong siak kita kamanginang apalagi na tutua nami na soharu gogol be si majujak na lahon nakok tulang katanon tor humusor matujolo asa disian non hobasan ni huriata ulom nabadia tunasida. Suatu kadong na tartading na naing maruan nabadia aladang boy ro tu jolo tulanggatan majalo ulaon nabadiai. Na paduahon holana paingot to demuse ngatabay na kidi sunggul-sunggul. Molotung adong na ro tu parmingguanon na so makatidako kaporosyaw depe. Molotung so boy haruar siya gerejaon ala paimahon keluarga boy mahot hudul di hudulanna alai dang pola di huton liturgi ni parparen nabadiai jala dang pola dohot tujolo laho majalo parparen nabadia. Songonima molotung adong natongon madalani ruhut ni parmahanion ni huriata. Anon parhalalu tama mangatur kita ro tujoloon jala molotung sihol rohana rabdo keluargana ro tujolo tor di pajonokyam maparhudulanna rabdo akka keluarga. Isarani nato oras do yanakon nang rab tujolo tor jonokyam ma hudulanna asabuyan non di aturhon parhalalu ta ro tujolo. Namangihud hola paingot to muse molo nunga tajalo non roti dor anggur molo tajalo roti unang pala tapai madongata majalo roti molo satu tangata pitor tapangan ma roti i jala molo satu tangata nang anggur pitor tainum ma angguri unang tapai ma pola dongata jolo dapot sudi baru rap laho mangaton roti i dot minum angguri. Jala ngatahang uluot tongon alay pasunggulo mami tong laos ditiki naro tujului madnok kita dung sidung tapangan tajalo parparen nabadiai laos disima tapasahat tada mauliate ni rohata peliata di ulaon nabadiaon. Jadi taparadi hiamma peliata dinarohi tanah tujolo dung sidung tajalo parparen nabadia tapasahat ma peliatai tutuhani di jolo dung sidung ulaon nabadia. Adong depe di joloon na kosong boy marah ta atur asa saat ita mangaradi ulaon nabadia molo siat depe di toru boy maaka kemanami nanami na di balkon boy humusor kita tutoru alim oldang siat be di toron non boy ma diatur ho parhalado
na rosian balkon laho majalo parpadanan nabadia. Tetapi inang na di jolom mana sebuir re tugi jangat eh. Di simanor salah amang do inang laho majalo perpadanan nabadia. Tapake mati kita nang apala sa minit nai laho mangaturhon akapar hudulta asaboy tapa tupa ulaon nabadia. Ini di sebelah kiri atau sebelah kanan kami. Amang inang parhalado, boy matau rupi, aka ruas nihuriatan atongon mangali hudula depe, sa boy pitor hatop pita. Amang inang naing pukau tama ulau parpadan nabadiaon alani taparade marohata tapa hohoma asa di bagasan hapolino kita hahomon madohoti parpadanan nabadiaon. Hurian itu hata di hari paringotan hamaten ni Tuhan Yesus sadarion urutatama tu ulaon nabadia hobar tu na tinonahon ni Tuhan Yesus tu akasisianna adorang so ditakup ibana ulaon nabadia ima paringotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesani dosa do padan nai baru taringo tu hanguluan na sora sudah tabongoti ma ulanon marede mahita.
tidak berdosa, mensadingkan domuai yang sonang rohani. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna doho rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na diwan wagijang. Asiroham, topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami anon parpadanan na badiai, lehon matod di perbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pargogoi mahami masodaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lamalungu kami tuban wagijang, asa say masihol hami, pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan nau pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni, tatibang majumolo, manang natau hita marulon nabadia. Asa una kona uhum manang isi siak kitaon. Hai holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na suture, jala na manopoti dosana, jala na porsia dihasisa ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiai. Alai akan adohot marulan na badia, unang be di oloi sibolis, unang be didadati mardosa. Tung padaw hamu marohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom doh lati ni roha. Alai paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala nang mula mangulu humapapamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tata kasih ma jolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong ma hamu. Parjolo, di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Dua. Na marsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua hon waeng siat dosam, molo songoni roham dokma olo. Patoluhon, di parhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluho pardosa, ibana naung mate doh mulak manguluhu mapapo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham, dokma olo. Atong tapau dukbe marohata, jala tatopo tima sude dosata, martangiang mahita di bagasar rohata be. Iutok kamu ma,
tangyangon di bagasan rohamuna. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ai jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balosorommu tu hami hobar tu pabahenan nami. Alai ala ni godang ni asi do holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nong ni lehommu huma pepami. Alani ubahen nahupa mi mangido tuho. Asi maroham dihami. Sai jalo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jalaleho tod di perbadia tuhami. Asa margugo hami mangalon nasa dosa. Do mangulahon nahobar tu lomoni roham. Salileng di tanoon dope hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala nama uas di asini rohani di bata. Sai sahat matuhamu. Nahi napor siaan muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gowarni di bata ama. Dot anak. Dot toddi porbadia. Alia manamina di banua gicang. Sai pinerbadia magwarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saud malomoni roham di banua tongaon songonda di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai horo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon salileng nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Tangihok kamu ma tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana. Didok ma mauliate dungi diponggoli mai. Diparlehon matua kasisian nahuhut ma didok. Jalo hamuma. Jala pangan ma. Dagiku dui. Nani leho tu hamatian humopopamu. Baik kamu masongoni. Bahen parning otamuna diau. Jaladung sunda sida mangan. Dibuat ma pangidumani. Didok ma mauliate. Dungi didok ma tu nasida. Jalo hamu ma. Sude hamu manginum siani. Ia pangidumanon pada nai baru mohon marhite-hite mudarhu. Naniuseon humo pepamu bahen hasisani dosa. Baik kamu masongoni bahen paringotamuna diau. Atong Roma hamu nunga radi sude. Ida jala de hamuma dengan basani debata. Roma hamu huhut mahita marede.
Mari dimahita sian buku di nomor 154 ayat 1 ayat 4. Sai
demo tehita sian buku de nomor 155 ayat sada 1 ayat 4.